Ni bula vinaka tale na turaga na marama, cauravou na gone yalewa, ni bula vinaka ragone, marautaki tiko beka na sereki ni vuli ena gauna oqo. Dua tale na gauna vakarautaki na Sureti se Maqa. Nikua keitou mai tiko ena koro vakaturaga o Veinuqa ena dua na itikotiko na yacana o Novesi. Ka ni marau ni tiko vata kei keda o Kalara Druguta. Bula vinaka Mrs Druguta. Bula vinaka Ed. Na vakalevu sara na vakaiotaka tiko na kerekere malumalumu me qai tiko mai. Nikua daru na vakasaqa cava? Nikua tou na vakasaqa na duru katavu. Okei, vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada, sa na tau tu qo ena taudaku ni se na tau tu mai na nodratou vale. Sa na oti qo sa na cava? Tou sa na qai vakacava? Tou na siro sobu ga ini wai. Io. Tou na vodo bilibili. Vodo bilibili. Mai na so na tou na qai cabe baba me yacova ni tou yaco ni vaviduruka. Volai na duruka, tou lesu tale mai. Lesu tale mai. Turaga, marama, cauravou, na gone yalewa. Nanamaki tiko mai. Toso. Vodo bilibili. Sa qo vei kemuni na wekada na bilibili. Sa vakabauta na bilibili qo. Sa vaka na talanoa. Vakacava na wiliwili qari vata kei na levu ni lawa sua sa qarava oti na bilibili qo. E takoso qo toki ni bilibili. Kila tiko na kena jina, e? Lawa sua. Qo dua na gusu roi lailai ga e basika mai. Dua tale na gusu roi lailai qo na tuna kena tiki ra. Sa tou sa na qai vota sara ena vanua tiko kina na gaunisala ni teitei. Tou na qai veitalanoa tiko me baleta na duruka. Na kena tei, se caka vakacava, na cava e tei. Balavu ni gauna e tei kina se bera ni matua, e. Na gauna ni volai duruka, gauna sa lai tamai kina, caka vakacava. Kece qori, eda sa yaco ni teitei. Sa vakalevu sara. Tou sa vakanuinui vinaka tu ni na maravu na isokosoko qo. Se maravu na soko qo. Vinaka. E vinaka, ni bula vinaka tale na veiwekani, dua tale na wasewase qo, toso vakamalua na noda mai vakasaqa na vula i duruka ena siga vinaka nikua. Teitei qo, na yaca ni vanua tiko qo Kawai. Na vanua keitou sa tiko kina na veiwekani qo ena gauna qo, na vakavinavinaka levu taumada kei na kabani vinaka o FMF ena vuli veitokani ena Sureti se Maqa ena noda episode qo. Sa wawa tiko mai delana ya o tavale qo Sera. Ia qo na kena irairai. Vaqo e sa buku toka qo. E yacana qo ni sa buku toka, e. Buku toka na duruka qo. Vata kei na vanua iko na musuka, se na musuka na vanua e bukete tiko qo. Vata qo tiko sara ga kina na lewena. Dua tani na duruka, dua tani na kena irairai. Ko e duruka balavu, ko e duruka leleka. Tiko na duruka leleka sara. Ena qai vakamacala tiko kina o Sera vata kei na nodatou sa toso sara yani me sa na lai vuli na duruka ena gauna qo mai. Lele na mai colo, ina mu sa qai sara i ra na isele. Vaqo kena cakacaka, kena qasi na duruka, e. Qo. Qo raica ni balavu vaqo. Vaqo raica. Caka, caka, caka. Vinaka, e. Vaqo raica. Qo. Qo. Sa qai biuta vata mai. Io. Sa tei? Right. Io. Right. Ai, vinaka. Na vakalevu sara. E kemuni wekada, vakalekaleka sara na icakacaka ni vula i duruka ena gauna oqo. Keitou mai vakaraitaka tiko ga vei kemuni na kena icakacaka. Cakacaka, o koya au tukuna tiko ya, e? O tiko na koro mo, kevaka o na planitaki iko vakavinaka, au na rawarawa sara na bula. Kevaka sa gunu yaqona mo tara tiko vata ga na mo gunu yaqona mataka. Vakasamataka tiko na teitei, na tavioka, na dalo, na vuji, na ka kece. E? Na ka ga iko rawa ni tea me rawa ni vakavure ilavo mai vei iko. Dua vei ira na kakana ka sa maketetaki tiko na noda vanua. Vaka kina e veiyasai vuravura na duruka. Ke baleta kevaka tiko na nomu qele na koro, tovolea mada na tei duruka. Me qai yabaki mai qo, sa rawa ni volai duruka. E? Sa oti ya, tou sa na lesu tale na koro. Vica tale na veiduruka lalai tiko e dua na yasa ni vanua ya. Rau na voleka lai kele kina bilibili. Vica ga na duruka ya, tou sa gole sara na koro i Novesi me lai tavu na duruka vata kei na kena laki vakalomalotaki. Sa donu ya. E vinaka vei kemuni na wekada na noda gauna vakarautaki na Sureti se Maqa. Vakavinavinaka levu na kabani vinaka o FMF ena vuku ni veitokani ena siga levu nikua. Keitou mai tiko e Novesi, ena koro vakaturaga Veinuqa na Malata Tailevu, ena kena laki kau tiko mai na duruka, liu mada na vodo bilibili, a cabe i delana, vakavoleka sara na ciba. Ena vuku ni cabe i delana. Ke malumalumu tiko na qele ena vuku ni suasua ni vanua. E vakavuna sara na puff out. Ia sa keitou yaco mai qo, sa mai tavu tiko na duruka ena gauna qo. Mrs Druguta, sa tavu tiko na duruka cava, na duruka e tavu, e balavu sara na kena tavu se lekaleka wale ga? Rawa ni taura beka ga e 5 kei na 10 na miniti na kena tavu voli. Kena tavu na duruka, e? Ke bale veimoi keitou ga vaka sa tavutavu tiko qori o Sera. Sa na oti ga ya, sa na qai, ke bale sa laurai tiko ga, iko sa na qai raica tiko ga, ke vaka sa raica ga ni sa qesa vinaka na Na duruka. Na duruka, e? Sa rawa ni kosa, io. Levu tu na kena caka, rawa ni tavu. Rawa mada ga ni laukana droka mai na iteitei, kevaka e so era via kania, kania droka. Ia kakana mamaca, ni ko na kania, na via gunu wai, e? Me rawa ni savata sobu na mamaca ni duruka. Tiko na duruka leka, tiko na duruka damu. Tiko ko sa hybrid tu na gauna qo, e? Levu sara volitaki vakada duruka. Kemudrau vakaveiwatini. Drau volitaki duruka e batinuguinisala? Keirau volitaki duruka e batinuguinisala. Yabaki qo sega soti ni levu sara na duruka. Io. Soti ni osooso beka. Io. Levu beka na ogaoga ni loma ni koro. Io. A mani vica toka na duruka rawa tiko kina na bula. Vica dua na ivesu? Ya, $10 tiko dua na ivesu. 13 kei na 14 na duruka dua na ivesu. 10 kei na 14 na duruka dua na ivesu. Vakacaca mada ga na koro qo, Vinuqa, se Novesi. Na ilavo levu taudua e rawa ena dua na siga, vica na ivesu? Au vakabauta noqu tainoke ko era ni 30 ki na 40 na vesu duruka dua na siga. Na dua na gauna ni nona harvest. Io. Kevaka iko multiply taka by 10, io, iko sa na rawa ni kila na toro tale tiko na 300 ki na 400 na dola rawa tiko koya na dua ga ni gauna ni nona harvest. Vei kemuni na wekada, na ivoli vinaka, kakana vinaka, kania na qase, gone, tauvimate, era kania na veitabatamata kece ga. Na veikawa tamata kece ga. Vakabibi ni sa laukana tiko na noda vanua, volitaki na noda vanua. Vaka kina kera sa volitaki tu ena veiyasa i vuravura. Au vakabauta ko dua na ivoli vinaka. E dodonu meda raica sara vakagumatua na veiwekani cauravou. Eda tu, eda bula voli tu ena koro, e. Rawa ni yabaki qo sa na tei duruka, yabaki mai qo sa na harvest. Sa rawa ni vakavure ilavo tu kina nomu bula vata kei na nomu matavuvale. Ke waraki tiko na duruka, mada sa lala sara tiko na ketequ na levu ni taubale e caka nikua vata kei na voca bilibili. E riba sara e rua noqu sarisari. Qai dua lutu i wai luvu, kacikacini cagi tale na koro. Ke Sera, Sera, vakacava tiko na duruka qori? A voleka, e? All right. O. Ya. Ya. Totoka. Na duruka qo vei kemuni na wekada, na gauna sa dau tavu kina, dau tani kena iboi. So dau vaqo tavu, oti sa qai vakalolo. Ia, rawa ni vakalolo ga vakadodonu, e. Iko qo ni tavu, ko qo sa na qai vasara tu ga ena moli ga, rokete, masima. Ia. Damu vinaka toka, e? Kaji sara ga. Nice na irairai ni duruka qo. Vinaka. Vei kemuni na wekada, qo na sa vakaraitaka tiko qo Mrs Druguta na veika sa mai tavu rawa toka. Duruka qo vakaraitaki tiko ga na veika e dau vakayacori. Vakatau vei iko kevaka iko vinakata me qesa, qesa. Kevaka iko vinakata me vakatavutavu me kena iboi me rawa ni robota mai na vanua iko tiko kina. Na vakatau sara tiko ga vei iko na kena cakacaka, e. Ia qo sa butu tu, sa na qai vakarautaki ga qo, sa na cava sara na tarava mai qo Mrs Druguta? Moli ga rokete. Tavioka, buta rawa tiko. Vakadua vei kemuni na wekada, sa na waraka tiko na moli vata kei na rokete, vata kei na tavioka. Right. E vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada na Sureti Semaqa, veitokoni kina vei keda na kabani vinaka o FMF. Sa butu tu qo na keda duruka tavu qo. O ko ni sa raica oti, sa toka qo. Vata kei na kena dumaro tiko qo. Qo, kena moli tiko qo. Vata kei na kena tavioka ni veinuqa, tavioka kana vinaka, vulavula vinaka. E? Toka qo, okay. Sa na tovolei sara mada ena siga nikua, sa na qai na moli. Moli, a. Kena idea tu ga vei keda. Kena idea tu ga vei keda. Ia. Ia. Kemuni na wekada. Vakatau kevaka iko dua na turaga se marama dau kana rokete, sa qai vakatau vei iko. Ia, meu na vakaraitaka tiko mada ga vei keda na siga levu nikua, e. Vakatau mada ga qo. Kena dumaru qo. Eu dau matau vei au meu kania taucoko tu dua na ka vaqo. Io, sa koya. Qo na toka kina na kena moli loma qo. E? Qo. Ka sa cakava sa qai veiwekataki ratou ni vaqo. E? Right. O kerekere mo sa na tovolea sara mada nikua, e? Dua sara ga vei na duruka levu qo vei kemuni na wekada, tu vosota. Qo, sa qai qo. Pekpek vata na kena moli toka i ra ya. Dau maleka ni toka vata kei na kena raica. Kena liku qo. Liku na kania. Qo dau quruquruta, e? Kevaka sa mani caka duruka mai Suva dua na gauna. Ko ni biuta laivi sara, vakavoto qo. Na bula tu ga na koro vei kemuni na wekada. Rogoca, dua na kakana oqo, na duruka. Kevaka mani takoso mai na tolo ni gaunisala oqo, Korovou mo Nausori. Duri tiko na duruka i Veinuqa. Kele, vakele na basi, vakele na keria. Qori veidrava kecekece mo voli duruka ni bera ni toso. Duruka kana vinaka, laquru, moli rokete. Sa ko gagi. Ni mai kana. Ni vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada se koya tiko na program vakarautaki vei keda ena noda gauna vakarautaki oqo. Ena vuku ni Sureti se Maqa, veitokoni kina vei keda na kabani vinaka na FMF. Na vakavinavinaka levu ena vuvale na Druguta, vakabibi vei Miss Druguta, vaka kina vei tavale o Sera. Ena vuku ni veitokani ena vuku ni vula i duruka, vata kei na votaki bilibili kei na veika taucoko sara me yacova na kena mai saqa, vakabutari tiko na keda vakasigalevu se na kakana vakarautaki ena vuku ni Sureti se Maqa. Sota Miss Druguta, dua ga na loloma lailai mai vei FMF, baleta na vuvale. Vakavinavinakataki tiko vakalevu na lomasoli vata kei na yalo savu ena vuku ni kena soli tiko na galala. Vinaka sara vakalevu. Vinaka FMF.